Dolamara Koso Rongpi arong PWD atovar PWD department atum dokok aphi ta donak ason sai cheklemkledet. Dhadhora Dipluso ahavar arlo kedo arong arat atum nonpu ta kachingthur atomon kejapdam ketheklongledet ajok rat kaningri. Dhansiri constituency keparlo Nihanglangso along Dhansiri APHLC asong atum pen mei kapadopon. Dolamara Koso Rongpi arong PWD atovar PWD department atum dokok aphi ta donak ason sai cheklemkledet. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Koso Rongpi arong along Duarbagori Press Club abitung atum pen humridam. Bangso kahumridam nangkok alamthe ke Koso Rongpi arong arat pen abatai batailo pusi bangso atovar aphan kerap chohangpon. Bonseta PWD department dokok aphi setame PWD along sai klembom achokamar atum setame sai cheklempon thekpon longledet ajok rat atum setame kedam kevang akesung dokoklo. Lapen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan ta choningrilo setame EM arjulongle ason pemandet. Lapen PWD department mate PWD engineer Budho Teron setame asai cheklemkledet, athe bangso ajok sai jokjesi rat ahongjai along van nangkoklo, athema PWD department ke rat aphan kedam kevang sungdetna boidetna pusi sorkar pen department bipon setame non abangke Dolamara along ke PWD department asai hem setame dolo bonta PWD engineer Budho Teron ke Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong abitung atum konat ma kedam latum alongsi dun chotchot. Lasi non Dolamara arat atum kedam kevang kesung kechinine lapen Dolamara Koso Rongpi arong arat ke tovar anpar kedam athai avelo. Athema Diplu alangroi lang kethe aphongtinsi tovar abangke inglembom asonlo. Athe lake rat thekphronglo. Tangte mantu aphisi PWD department atum nangchelangpo mate nangselampo mate rat akesung tong pachechak aretpo ma. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi ta rat akesung along langdundingpo ma pusi rat pen lamthe chepaklang. Deihori pen Amos Ingti, 365 News, India. Nangli men iphai sa? Neli men Bison Phangcho. Nangtum la je tovar la ba tovar arai lo, langroi lang ethe pen jok inglem lap lo, labangso aputhak PWD department atum nangkahumri lapuson vanglo ma? Kahumri abangke ahut pen chetongno, chetongno de ta bang than vang nanghumri pusi pu nanglanglo si pu setame non puta klem thekthelang, mane ningkan hini ningkan thom ne dolo ason atovar ho. Ason lang the nangpetbomlo, puta langroi lo, puta langroi pu abangke lang adong thetan, lapen ta puna abang langroi thepi apot. Laso ahut abangke mane lang thelo pulote ajo phelo keso pinine pulote kevang dikdar olo. Phere meme an mo inglem plane tahai puya kaphere damso dokoklo ya. Ne tovar le railo lang abang. Ladak Dolamara along PWD office do di? PWD office do, tebok helo dak amalo Rongphong. Dolamara amalo. Tebok helo setame non puta kam ladak tovar aputhak abangke klemklelang ya. Nangtum labangso lajongso tovar jongsi langpondetlo pangte nangtum nani kehela di lapuson tovar dolang? Laso tovar abang avelo. Lasi la sungkrung abangke lalo kesung abangke laso tovar aputhak avelo ya. Ladak abang. Oh, hospital dai punon nelitum mane rong pen ta gari ta avedetlo. La non nelitum iklo te la selang lesi. Ansi chohanglo he. Ko-an kasiksak lo labangso? Nelitum isiksaklo hala setame bang lason rong pen kecherap chiri a dilong chek dilong delang chubunang seta he. Ke non la langthe langpleng por pondetlo mati. Ke nelitum ke chelat hai avedetlo lasi jo gari motor punon, jason punon ta nelitum ke lasi chelatbomlo. Ke ajo phirlo kesugun e pinine ke, kedam kevang setame nelitum ke siksak pikanlo lasi. Laso tovar setame kethe ding ma nelitum chupuji pu abangke la. Pine me muchot atovar so nangthok lahai arlong nangthokpi puson nelitum. Ningkan arjon chot alimo phi phu adin akai si nelitum ke chehelatpo mati. Laso aphan si nelitum abangke jasemet ke kachiningrilo ako la alanglitum setame election apor si mane vang chocho. Vote nangchorek pen nelitum aphan la. Hai pensi apor do ateng ke non abang ke avelo, ingsamrilo mati. Kethang ta avelo, nelitum abang ke lahai kejam keche abang, kehelat siksak dokji ajat ke nelitum hai rongso hai matha thelo mati. La alangli atum aphan pahaidunlo pute choklo ponvetlo na matha abang ke. Non nangtum labangso atovar jongsi lang pondetlo pu nangtum chehelat thai avelo? Avelo ik nelitum ke. Dhadhora Dipluso ahavar arlo kedo arong arat atum nonpu ta kachingthur atomon kejapdam ketheklongledet ajok rat kaningri. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dhadhora Dipluso ahavar kedo arat atum nonpu ta kachingthur atomon kejapdamdedet ajok kesung ason kachetongpon. Athe pangbardam pulote Duarbagori along ke Deithor town lapen Dolamara town setame ladak Duarbagori constituency arlo along amatsi dotanglo. Bonseta isi ningduk meme alam abangke kedamtang MAC pen non EM arpu setame kejut thupo. EM Richard Tokbi kedamtang apor ahut nangkachechakpon ateng pulote pleng-et asonlo Dhadhora Dipluso arat aphan kachingthur atovar dolong nangkipi alam ke setame lam ningjechot akam theklongledet. Jongdam pulote MAC dobom ahut nangkachechak alamchak ateng pulote pleng-et nangji apotlo, bonseta haladak arat atum ke nonpu anta kemesen atovar lapen langroi along dolong avepin bangso alamchak mathadam pulote chetherak thumeme ason mandetlo. Athe haladak arat ahavar atum pen pherangke atum along nangkachethandun ke komatsi Dhadhora Dipluso anat kechingthurpiklo pu kaningje ma? Nelitum along vangtha lapen adim nangpaklangponpo lapen nangpaklang thek nangji pusi haladak arat atum pen ning kipung pen nangchethandun. Athe ke barla apor lote aningkanvang ta lang kethe lote bike kacharchong nang tovar along amat ta gari kachingthang lahaisi chethekponlong. Athe kachingthur puke nahok ta emek hini pen ladak Dhadhora Dipluso arat ke chethandun amatsi alam ave. Ajat asorkar le vang pusitame non ke alam kali akamsi paklang nangpo anlote nelitum ke ahok pu hok thekchotpo. Athe ajat asorkar le vang pusitame nangkachechak tap ke do-olo, lasi non kedobom BJP asorkar atum setame lapu alam pen nangkethan abangke nelitum Dhadhora Dipluso arat ke kroi thekthelo pusi haladak kedo arat atum pen ningjepon. Deihori pen Amos Ingti, 365 News, India. Ke BJP atum develop tu pu. Develop lo. Ani vang bai charchong. Longpen kechilu, keng-op kecham, BJP atum nangpi keng-op na chamlap lo. Dolong ta teroi ong ma raklap ke. BJP atum. BJP atum si nangpilo. BJP atum si nangpilo. Dolong kadokave ta pi me an nangpilap lo ke. Thengme ame lok, thengme ame je atum ke line tin ko. BJP atum ke thengme ame je tho. Sorkar pen ame ajat ke latum chinine. Mane me an pipo, dolong pipo, tovar pipo pulo. Seta pini arni ta thengme ame si suli bomlo. Dolong ta dong rurup dong rai rai lo, arni vang bai charchong. Monit atum school kedun atum ta kedam vang keduk. Osomar atum duk keduk. Arleng the atum ke lahai ke charge det ke. Dhansiri constituency keparlo Nihanglangso along Dhansiri APHLC asong atum pen mei kapadopon. Jakhongpo niphai 9 arni, arni kangsam apor malom Dhansiri Central Committee atum pen Nihanglangso arong along mei padopon. Bangso amei along Dhansiri pen meiphu Monsing Tokbi chetongdun. Bangso amei kapadopon nang atheke Dhansiri ahavar along kemesenji aphan mathaponsi arpu kachepek lapen keklem kedamji mate emena kedoji ahem kekim kerangponji aphansi pini arnisi labangso amei padoponlo puta pherangke atum karjupon ahut chethanpon. Lapen labangso karju ahut kachethanpon ateng pulote kedamtang apor ahut BJP asai klembang akehai Daniel Teron pen kaningjepon alam J.I. Kathar kejapon a-Sixth Schedule kechokche pu akoi kipipon aphuthak pini APHLC Dhansiri Central Committee atum pen akehai spokesperson Bikrom Rongphar ahin pen lamklar chipiponthu. Ei office tu nang bek nangji apot direct bina pusi tum langlo, dim lang-et det-etlo. Ta hupu pen ta thang alam klar ta vangvedet. Ako neli matha-etlo, halaso dokan ahin anat pulote Laso alongri along ta pini lease system di bo, ne chini ateng pusi. Lasi mo jongsi lease system pulote itum ke ako mo phichi phichi nangkak pusi bata si. Rak nimi, laso alam betul mati di. Lasi konat ma permanent place le kedo pulote dak abang le nelitum ijun pakka na. Lake le upai beti kenam chinum busta klem nangkokpo. Alo. Kong pen hala Ingti Sangho pulo Manja along longji. Nangtum aphan pachinilo. Prapjin pen laso akam ilitum pachun-et, seta ilitum CC along nangpale-et aphansi peningdilo. Lasi a-meeting ta la-an avelo. Isi along so apor amei kedo nangtheklongsi nanglitum kopi aputhaksi bangso amei kedo ma pu laso pachini aphan nanglitum ahin pen rat aphan pachini. Oh, pini nelitum ladak amei kedo nangkok, mate labangso amei kedo abang lahelo. Bangsi neli labangso thanpi aphrang nanglitum media hoi pen kevang pen nelitum labangso a-meeting along nangtong nangkok pen kevang pen nelitum lo. Lapen ako media kelang korte aphan tame choro parpiklo lapen ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Je nelitum pini ladak Dhansiri CC angkang Dhansiri constituency nelitum executive meeting achiklo nang kado. Dak Dhansiri APHLC constituency lo lapen nelitum APHLC arong lo Dhansiri pen. Lalo pini chingvai abangke nelitum office alam lapen ke office ahem kekimji alam lapen ke non village level committee kesengji aphan asikuk pen nelitum chingvai ponlo. Lasi labangso village level committee nelitum along tinta patang pon-etji laso chiklo angbong. Lala. Lasi laso aphuthak lo, non nelitum pini meeting do abangke. Non malom social media along kethangklup dei, alangli Elwin Teron akehai, Sixth Schedule aphuthak alangli kaningje. Lala hai. J I Kathar alangliphan pulo, alangli laso Sixth Schedule abangke along along kepon chokche, ba pini lasonsi alangli jongponlo hai. Lasi kedamtang neli alangliphan karju kangtung lapen kachini kangtung abang lahelo. Kedamtang sitame alangli ASDC along dolo. ASDC ahut a-movement along alangli khei aphan ajoine alangli sacrifice detlo pusi chipu. Seta ASDC along kachekakdun cheng, kekatcheng ke alangli Elwin Teron akehai helo. Ahokpet Hemprek kehang, jongsi alangli ahokpet Hemprek kehang, khei aphan sacrifice puta ke halabangso ASDC ahut kethur ahut kopi pusi alangli karjuilo. Tangte laso ahut kopilo Sixth Schedule aron alam akam ke alangli pi pusi rong arlo thanthedet haso ta. Lala hai. Non nelitum asar, nelitum la APHLC along Central Committee a-President alangli labangso kitap otpon tan pen rong along kedam pen kethan alam Sixth Schedule kepangdak la alangli chokche pu kipu abangke labangke ningduk lapen alangliphan nelitum sodak pen la Dhansiri aro APHLC pen condemn lo. Athe Sixth Schedule ajoine si pini arnisi ilitum aphan Inglong aso mate Karbi Anglong Dima Hasao arat aphan ke non puta kethe iklo ke Sixth Schedule ajoine chot. Lalo he, lasi alangliphan je karju kangtung abang lahelo, mo pen ta neli paklanglo. Ahokpet jongsi khei aphan, Hemprek aphansi alangli sacrifice lo puta te kopi pusi alangli ke Inglong kajui, Inglong kajui nahok ta kedo thirthedetlo. Lalo he. Lasi alangli media hoi pen ta neli choningrilo, alangli sitame labangso alam nangkevoiji aphan nelitum arjung tungdunlo. Rat aphan palu nangnelo. Athe non rat akangchir, rat atum isivet kedo nangji, rat atum non abangke kechinisi ke-onglo rat atum ta dei. Rong rup arlo tame Sixth Schedule kopilo, Sixth Schedule ajakong kalo do, koson kopima. Athe Sixth Schedule aketap si nelitum ke APHLC atum ke rong bethe ta keron naplo. Lasi halaso kitap purhe longreplo. Hadak aron kopisi doma, kopipi a-flag up si doma, kopipi alongsi ili Sixth Schedule angkang along kedo ma ke rong ason chini pame. Lasi alangli ladak abang palu nangnelo. Lasi alangli la politics ajoine alangli ale kachi-en pen methang ale aphan alangli sengkren nangnelo pusi nelitum ke alangliphan choningri dam kangtunglo, lapen alangli lapuson mo non aphi sitame keklem kede aphansi choningrilo. Athe pi apotlo putangte non ke khei akangchir, khei akesung ke chini pamelo. Ilitum Sixth Schedule ke chodordelo, Autonomous State si kehanglo. Autonomous State longle putangte itum Sixth Schedule chodorde putangte pi apotlo te pini arnisi Autonomous State vanpi thekthedet. Rat akari kopi pusi alangli pini arnisi pachunpi thekthedet. Kedamtang UPDS ahut MoS kachetok ta alangli dodolo. Kopi apot alangli hadak ta pachunpi thekthedet. Kopi pusi alangli haladak pen ta kopisi lapu-an tovar angbeng an ingtonkok. Lapuson athak halaso un-elo pu alangli papa along ta dodolo. Papa along ta thurlo. Pi pusi ante alangli ahokpet akethan ahokpet akechini putangte pi pusi haladak ta pachun-edetlo. Non ke halahai papa ta pachi-obup, HSCC ta pachi-obup. Alangli non ke ako BJP along advisor society dodun tiko. Labang ke amethang apok aphan pusi nelitum ke jongpon longkok. Neli chot kali rong rup kebi kethe heme jangre, sarpi sarpo, aklim angpha, kethe keding pen chenglo kadokave atum tame chini pame. Alangli ke inut dalal amonit pusi nelitum ke chini pame. Lasi alangli lapuson asai klempedet nangji pusi nelitum jongpon. Athe Sixth Schedule aron abang ke kopilo, Supreme Court along inut advocate alangli, labangso advocate sitame Bijoy Ansari, alangli senior advocate alangli Bijoy Ansari tame ningje tekang ladak. Alang abang ke dokoklo sita nanglitum june thedet pu abang ke alam abang ke ahok. Ahok athe abang pi pulo alanglitum si labangso alang abang abang ke pajun thedetlo. Pulo tangte alanglitum si kechokche abang ke dak si dokoklo. Karbi Anglong ke alanglitum si inut kethek kerelo si halabangso ahut. Kadokave Karbi te Karbi pu alanglitum aphan pahelo. ASDC ahut konatlo te akaprek aparty masi dak ke vangvelo. ASDC ko-an de alanglitum chepangtanglo, lapen rat atum ta pangtanglo. Hem ri cheboycott nang cheboycottlo. Don rap chedam nang chevang nang ta klemlo. Sita kopi apot alanglitum halaso tame klempi dak thedetlo. Lasi non APHLC pen ahokpet Hemprek kehang along alanglitum nangpatikokdunji aphan abang ke alanglitum laso ot abang ke avedet nangji pusi choningrilo. Lapen APHLC jongsi nahaidet putangte ahokpet labang ke keche kebe aso aphan ke voter amen ingthan vekji pu alam paklanglo. Bonsita pini arnisi APHLC atum abang ke akam klemlo, tame non abang ke ulta Karbi akhei aphan si nangkethan thu, lake komat abidi langlo putangte BJP atum si keklemlo. RSS abidi lo pusi nelitum ke jongponpo. Lasi neli ahin pen alangliphan, Elwin Teron aphan karju lapen alangliphan lamklar kiri vangtu abang ke la-an si lamthe tong. Aphrangsi media kelang korte ingjir aphan kardom pajirlo. Pini nelitum dak 19 Dhansiri CC. Laso ilitum Joint Executive meeting dolo. Lasi mesen me-et pensi chunlo. Lasi dak ilitum non kevangji kosonsi ilitum ansose party pangtang thekji ma. Lasi la kenangsot alamthe an ilitum dak chingvai-etlo. Lasi chunda chunvekji la non kevangji MP do MLA election abang ke la dak along throk asita Dima Hasao pen chenglok anta la APHLC si kehai angring do. Athe non kedamtang a-result ateng te. Lasi a-result abang mepik lapu. BJP atum kerem si ong muna. Lasi non ta ako plus bom alang laso ateng te. Lasi non inglong aso mane tribal arat atum abang ke non ke khei pen longri aphansi kachesong. Lasi tangka poisa abang ke langle. Lasi nelitum APHLC along ke tangka poisa abang ke ave lake solangdo arat ta chinilo. Sita ilitum alongri jok van nangji, ilitum akhei jok nangji pu mathasi methang methang khorsa pensi la voter atum anta meeting ta nangdun, ba asontin a-program along ta nangpachundun lapu le. Lasi nelitum non voters atum aphan choro parpiklo, Karbi Anglong East West pen Dima Hasao arat aphan ta. Nelitum aphan la-an nang support dun thek. Nelitum non kedamtang MP election ta result mepik hangyanglo. Lasi ning arongpik nelitum. Lasi voters atum aphan ta suri suri akero pajirlo. Karbi Anglong East West voters korte ingjir atum aphan ta. Lapen ke isi alam neli sao pachini ingtung, mane non lom la KSA unification pu laso alam. Lasi KSA unification pu alam abang ke lasonlo je, aphrang ke KSA atum ke isivet. Dei. Lasi laso jitu KSA isivet pensi kaprek kaprek political party atumsi la KSA atum aphan kethakdun. Pute aphrang pen la KSA abang isivet. Lasi KSA Aphrang isivet do nangji pulote non son pu ketong pura pu pasik dun ta baret ba tum rep rep tum rop rop abang ke chokchedetji. Lasi neli pachini ingtung la KSA atum aphan ta apor ta pithek nangji ilitum. Latum ta apor ke kenangsot. Athe chingvai chingsai kenangsot alam dokok. Apotsi la KSA unification dovek nangji pu abang ke lake apor pi nangji. Lasi neli la pachinilo, pachiningrilo. Lasi thangbak be pu huri sai abang ke nangne pu ya abang ilitum ke. Non abang ke ilitum ke kam keklem nangji apor. Ilitum aphan constitution nangpilo, Sixth Schedule nangpilo, ilitum Sixth Schedule ke ilitum mini constitution. Sixth Schedule pensi ilitum aphan nangrailo. Lasi Sixth Schedule constitution lo isi lata, laso ateng pen ilitum non abang ke ingsamjin pensi kam cheklem nangji apor lo non abang ke. Ilitum chipu tha varet ba chesorsar ta varet abang ke nangnelo. Lasi ingsamjin pensi do nangji ilitum Karbi arat ke, aphrang pen ta ingsamjin pensi kedo, lason kachebong chingchek abang athekthe. Lasi neli chiningrilo je KSA atum aphan ta apor pi nangji. Laso isivet do nangji pute alangtum aphan ta apor kipi kenangsot. Ante ke ha, la non kevangji tarik 11 arni nanglitum la Dhansiri arat atum pen la tarik 11 arni kachesongji la PGR VGR alongle aputhak kachesongji pulo, aputhak nanglitum arat atum pen kopilo? Labang ke isuri Karbi ante Karbi tangte Karbi pu alam dopo he. Labang nelitum ai khangkhe he. La Karbi tangte Karbi isi chingrum nangji. Ilitum last ilitum laso kachesonglo pu alam dopo. Seta nelitum party program along ave labang ke. Lasi non central pen non ba LA pen pusita ilitum aphan laso lo ave. Lasi mane mane je idunji ninghang pute nelitum khangkhe alam nang. Te khai non hejong la Elwin Teron akehai kaningje je APHLC amaiphu J I Kathar kachari pon a Sixth Schedule tokchipo kaningje aputhak nangli pi puji? Sixth Schedule abang ke jitu nelitum asar, J I Kathar sir, jitu Sixth Schedule. Laso kethan abang ke la kitap pensi langsi alangli abang kethan. Lasi kitap pensi kethan pute ladak kechokche abang ke avelo pusi neli langdam. Lapen ke hala KSA he. La unification apor nangji la mangke. Dei. Mangke plain district along ta jitu ASU pu atum ta he. Atum isivet kelongle atum ta. ASU pu ta do. All Assam Student Union pu he. ASU pu atum ta do. Ako Assam Jatiyotabadi Jubo Chhatro Porishod pu atum ta do. Atum ta chhatro hongothon do, atum ta isivet do thekthe. Non ke aruru se kongjur po hadak ta. Latu Assam along ta. Lasi plain district along ta lasi. Ilitum abang ke kali methu lo dak abang ke understanding do. La KSA angbong ta. Pu bordering area ta KSA atum ta chesong pon bomlo. Bordering longle alam ke anta alangtum chesong pon bomlo. Lasi mesen, non keklem kedam la KSA atum aphan ta chorupiklo nelitum. Lasi mane mane ingbodet puta KSA atum pen chepaduksi ripidunlo, longpilo.